zaidi. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Benki ya mwanchi omurigereri eritkoria Ijumaa tariki 15 cy'omutyenyi o 12 omwaka n'ibwechi 2023 namanga genderete gokorekana ENSA ya Kenya ayongo kwarigania SMS EYEMO eriongo manyebu na twaberito kubwatira n'abariki baito aso gusangereria kurwa chinsinyo au na gokwariganiria asenchera erejo wikiranu no kwegana kwane mnaritkoria uri aberito erero kegima nanene kwaberego kwegokia aso kubwate miroberi yonsi getaseni kia Ndizi TV ngo kwarigania SMS amayango manya inkwariganiretie asenchera erejo wikiranu kore niritagan kegima tiatranyore tiari inkwariganiretie asenchera yobwenge Mogeni yo koroko president yeito no agoja gokole function yo moiso gaiga kamora je momoro kya maskani adanya koroleka tuoro kya maskani angyo chinga kyo murai wensa gokore taro Kisii no kobore ocha saba menyibe county ya Kisii Bono mongino yo Margaret Nyakango taringa garo moibi omongino yo kento gekomori nekene kiaye igati y'abamenyiko rw'eciro ya Nyabiteme county ya Nyamira ko gikerio ko unererwa ko mutenere budget Margaret Nyakango bantu baita bagotu tigabasikwe egekogera nabwo abayibori baito ndese geto nigo yarure go cia sabanto ko bwatuka maskani go cia sabara bagotu na tariko baunereria Mwanchi murigeria yo mlenda mangengo kwarigania irio tobeto gusanga gwika omwereo asenchera ire yo wikirane kirango kwenyero na sensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyara wetera Ndizi TV News baigona boko ya somo wetera se website yaito www.ndizitv.net irio togendero kumanya asenchera ire yo wikiranu Petra Mokeira nero tokubatira nera soko ene kiachipicha nirio gicha wikera asenchera ya bene ritoriane EVERLINE OSERO ngo kwarigania obe kugusanga nainche wikomerio AMAYIA ya masobo ikiranu tuko ya chaka korwa se county ya Kisii awase aboro kiwa wetani chimi sano na isato litukuri alero baba kubekerwa chigutwa magega yokonyora amayegerio asom inseyo muroberio omanyikante na ajiri program umuroberio korekana asegeti ye chigosori kya Gusii stadium ime yo mucho busongo kora wano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ukwana chiga kecho aratigo aliye irayo chakwene kyabuna aboro kiwa bo babere bagosirwa asenchire EYEMO yo kubakonya kwegenderia ase amatukari bosyo nonye naboni go siasa yabetense chinga kyo mukonyi bwo mugavana Dr. Robert Monda abagawe sokya teneni nagoteba buna nara mono mugavana nabo igoni bawuchiya kogendera kubwatrana asogoskia county ya Kisii bosyo muri keto Mildred Momanyi nekirana sayo nagotwariganira robotyo rwa senchira iyo wikirano Asentunde yende na indenigo omugavana bwe county ya Kisii Simba arati arao omoyega bwa barokigwa wetania chime isano na isatu abubabekerwa egutwa ase omorobere bwa ajiri uyo obwate chikosi au gati yabo computer amone chikosi chebyasara gati yechinde chinyenge ase geti kya Gusii stadium ase bono omugavana ayene kiribu namba chikogendera no morobere yo nabo igogosira abarokigwa abogwetera ebyombe au The Ajiri Center is a game changer in providing a platform for young men and women to showcase their skills, talents, and expertise. Indeed,
The Ajiri Center is important in the quest for youth and women empowerment in digital skills and digital economy. Through MasterCard, Shafco organization has also come in to help us in sponsoring our youth to pursue technical courses in various technical colleges. Over 300 trainees from the Ajiri Center are benefiting from the sponsorship program from Shafco this year, and 400 more students have been earmarked for the next year. Omorai wabasai ase kaunti ya Kisii Dennis Mosoti nigo asemiri abasai abo gochia gutumika chisemi banyolire aso kwenyorera chigasi nonyana se emetandao engane yo yaegwa okoboko. Mambo ya mitandao inaajiri watu. Kuna pesa wakati unaitumia mtandao vizuri. Watu ukienda kutumia mtandao kutusi viongozi ambao wamechaguliwa, hakuna manufaa, hakuna chakula itakuwekea kwa meza. Kuna watu ambao wanaandika vizuri online and they get paid. I know some of you, when you graduate, you feel like I should be employed. That mentality should not be with you. Because if Governor Rati was for employment, he couldn't be here today. Siasa titigiri magega ase omoyegoyo ase bono omokonyi bo mugavana Dr. Robert Monda aina kyabuna mbagendererete kubwatera no mugavana ase ogokora egasi na yani gago chama igayayegwa kwa amagena buna nigo amotamire omugavana bwe county ya Kisii. Tuwache maneno. Monda ndio gavana, deputy governor ya wapi? Wale wanasutafuta kazi kupitia kwa china Monda gavana. The young men around running for jobs. Wamekuja kwako wakikwambia Monda ameenda, Monda will resign, Monda is going away, Monda has been taken by UDA. Wani nilikuwa deputy governor wa kuresign. Nani aliwadanganya hivyo? Hakuna mahali naenda. Ase chinga kiecho ni gogati ya barai abubaikirana bamugania Dr. Monda kubwaterana no mugavana eliokogendereria county ya Kisii. Mheshimiwa deputy governor, wale watu wengine wanakudanganya. Wameanza kukusingia, wamesema ya kwamba ukifanya kazi na governor mutabadilisha jimbo letu la Kisii. Wameanza kukunyemelea, kukuchukua, usisaidie governor kufanya maendeleo katika jimbo letu la Kisii. Nale kwa sababu ndo baminto kaki ebire chabiri bitaito tutukani ko sasa itana hata itakorusa ni deputy governor amona governor mwanja totale maishindo katika jina la Yesu. Wewe kuja kaa chini na governor muongee muelewane. Hii maneno ya kukimbia pale mtaenda pale na itakuwa labda ni shida. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Biamono moriketo Mildred Momanya se orobot yororo ikranu amariga ni obosebwetaro yomurai wense Dr. William Samoei Ruto ase aborit koria ankyo ase skuru ya bamurai ya Cardinal Tunga astinse mochi ya musocho nigo abeire kawikirana ase ritkoria lero abarai au baba okoretaro gochororo kwenekia oko amariga ni ayo gati abari baba gotara astinse mechonga mono musolista General Shadrack Mose uyo kabairo mugavana we county ya Kisii James Nkwae omochumbe o South Mugrango Silvana Sosoro egati ya baraibanda bange okwana chinga kiechoni gobaru kubore ochasaba mnyube county ya Kisii wesoki asobonge na wekiranase omuyega bweritkoria ankyo nawe gokobaboria kwenekia obotereru asekeria oyono muyega bwe kanisa na tari omuyega oge siasa amange nigo twargane numuriketo Josephat Amisi. Nigo emerobere ya mariganyo yetaro yaye umurai bwense Dr. William Ruto litukolyangyo ase skuru ya bamurai ya Cardinal Tunga yanyale kwa ikirana bene ase abarai awanyara kwa ikirana iliokorotota amarigania yo gati yabo omosolicitor General Shadrack Mose oyo kabeire omugavana we county ya Kisii James Ongwae abanyara kwa arigania abagusi banyara kwa ikirana litukolyangyo iliokomwarigania umurai bwense William Ruto. Gusii ntole no mogoko omonene osogokaribishe we rais yetu the president of the Republic of Kenya kine Gusii ba minto nalengo chiko basabaiga maambia mogeni oyo koroko president yetu
no agocha gokora function yo moiso gaiga kamora anje momoro kya maskani atanya korolekana kule no mheshimiwa OSERO tuacha kurigereria kiara gaiga no mo president yagocha mambia njebu no muntu koriboge tutu na abete governor for more than 10 years and ndo chenga na gambete bu mechande ndio sietare ngoro abarai abonigo bagokeri taro ya William Ruto asabatabira nyarkobe kwena na libagaria bene guchia asabarai bogorongo korwa Gusii gumerana amonere na komosaba emerobeli ya magendro gati abo obwagachi wechinya gitari chipara chiskuru nemerobeli ende ya magendro yonko oli Gusii ba mindu kimurante moche in large numbers ankyo to welcome the president eliega na tura mubona ntume chanto bwate nebe ya mache neba chipara neba mangana HSM neba mangana marwaire services na tura mubodi tura made mechande ito na Gusii na nerura atebe kende yonse kebe ntobwate okugani okonge litangane kabisa bune skuru ya ito ya cardinal buno ko yeligere liga na bokoro lebwate okugania ngikaro mwamugokere buya yali na tomosabanga tokonye oto chenjeli skuru yato agachere was one of our national schools abeko buya director Bomas siba minto ga kimambi nelitkoline no morai yagocha na abande batebire ga kitosoke twensi pitoche tomokaribishe ebinto bichiche inkagaiga to ba barai bonsi bagocha gocha to ba masikani ba to batige bakwane buya to sabe binta magendre binto byonse tagete gusigaiga na magendre Shedra kamoseni ganyareko bakwenekeria baranyareko bagwikirana litko lyangyo buna omoyego itoko byo gisiasa kurende no ibogosira chikanisa ingwana nyareko bagosirwa nere omwemsebwe godia bogosero Vincent Abuga uyo nyareko bakwenekeria abaranyareko bagocha buna ewodia ya bogosero ne wodia omoreme ase igoma mbiri tukolia mambi gonko basaba tumanyena omogandu wate no monene mangana siasa tayo na mangana ye kanisa naende kanisa kuikegwa maskani yaye president ende tokalinegeshio bagoja no mo deputy waye baewe amaskani amanene na indugune community kotogosoka iskalia governor meltas buna nanda etwekerogoiga nalio abantu bagwanchana ki abagusii aba nabantu abaya nande gendege gotoka nonde nenda koleki aewe egento kene ndagete goteba ondagete kuri kwezi ngakogoji jamambi omanyenga ngo sazima togosha tubaise koreta fuchu OSERO ne wodi bwato murembe OSERO tebwa tejiseki nondo lengereti goji chaigaje kuburugani omukutano mambi nganjire ndwe warning no MC area ngotebi ngakirora akora mangana yamabe nonyenya saeta gwanja abana inchi abanyarako bagwikirana asomoyego ibwa mariganyo ndigo banyorera ebiego bendagira gati abo mochere ne chingende buna enchira EYEMO yogo chengera omoyega oyo bwesuguku Waitani onziri tukuria rero eria bari tukurigia twa sherekeire nabantu babo OSERO twa sherekeire nabantu bonse bagitutu jaje South at least gero umuntu onyorire ndagira ngya kugenda gusherekea ne family kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kuri skuru ya bamura ya Cardinal Tunge yegutoka ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Miyamano mariketo Josephat Hamisi ase orobot yoruru kirano togotikana nayo ni otoka ino ikase kaunti ya Nyamira awase egatia bamenyi kurwa sensemo ya echiro ya Nyabite yo otoka sebunge ya West Mugrango babeire bawesokia usaba wesokia tukudalera na gukora okorobekana asekeria bakwe murunganiria okundererwa kumoteneneri bwamangana ye budget ose budget controller uyo manyekaire na Margaret Nyakango kurwa se kaunti ya Nyamira asekeria ba mochi ya serikali na otana no kunererwa okwana chinga kiechoni go bamwegereire Nyakango na watana atari omwibi asiba muganirio murayibwense Dr. William Samuel Ruto goswagati na kugayana ngane yo ere kwene kyabuna Margaret oberega konyora obwene bwaye muri kechkurwa se county ya Nyamira job manke ni gatwarganire tyorwa tyoro
Maiga yoyo kolenga buna chibesa cha serikali chigotumeka asomono bw'ekinyamuliro controller of budget asamalieta Margaret Nyakango oyokorwa se county Nyamira ebunge ya West Mugirango kobekwa byara amatuko abwangoiga nabo igo ekina kobekwa ase koti yokwamerelia okobwata kwaye niga bamenyi be county Nyamira bagendereire kurwa ababwango mono n'abamenyi kurwa se bunge ya West Mugirango ensemo ya Nyabite abo bakora okorobekana kwamerelia kelige kageire nokunererwa obwene bwaye Margaret Nyakango bono mongino yo Margaret Nyakango talinga garo moibi omongino yo kento gekomori nekene kiaye na obo maana bwa mangana mbori bantu ntori gotaka kene lakini omusubati yo yorokiria kene buna kibasa kya Kenya chikotumeka na asi chiko bisugochia nande mokungu onde bwensi Kenya taiya abantu baminto abakungu babekire kwa nyati mbali. Hakuna mwanamke hata mmoja asa waifijua uisi wa hera katika nchi yetu, lakini Margaret Nyakango akakuwa mtu wa kwanza negende kia molire asebati abatarigendo kia omusubati akolerwa buniekyo kama watetezi wa kina mama hata wale singles na wengine. Mkubwa wetu Dr. Margaret Nyakango mbona anasumbuliwa, mbona anatafutwa kama mwisi? Mbamo saba omuraibwense Dr. William Ruto goswana nagati linda kweneke bunankonyorale obwene bwaye agaika agatebere nkobwate siale president nje atebete buneko soa ushukani nga kazi yake ni kupigana na ufisadi. No project nande molende. Dr. Nyakango is our daughter. Tubunaba Nyamira, we want Nyakango alendwe. Tunauliza Mr. President, why can't you protect our daughter Dr. Nyakango? Ensemo yende mbaichanera enchera eserikali ya Kenya abereka utiga menyibe county Nyamira anene mono asokwenono kwa mabaga na kubusaba omuraibwense Dr. William Ruto kuirege tambukero kya bwango nabo yokoba inyora abamenyibe county Nyamira tuagete chikura 100% ase UDA ntukende nkeyo tuahe tunonya negeke kerogo nkeyo kiabangina tuahe tuwe lakini togaisaneka gekogera ntuabwate kerogo kia control of budget ekio omongino itahe tuokoroku Dr. Margaret Nyakango bono liritore metaigo moisonde mwaigunga egasi itabangina ntuntumanye tikongainereria achiria Margaret Nyakango afanye kazi yake. Na ile kitu ya pili ningeomba leo hii, tunaomba kama wa Kisii tuongezwe viti zingine na sisi tuonekane juu kama watu wenye tulipiga kura kutoka hapa Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira, Job Maangi. Niamano marikeito Job Maangi asoroboti yororikiranu kurwase county ya Nyamira tokoirana se county ya Kisii nigo abasbati kurwase county ya Kisii babere bakonyora amaegerio no bosemia bwo kubakonya aso kwegenderia ase amatukaribosyo amaegerio abere gakorwewa neke ombeke mo kimanyikanite buna tabaka ward uongozi wa utu aso murobero yokorekana aso mubuganyo yomo ime yomo chobosongo tinga kecho niga babwatani kurwase kiombekyo baba kurwo kubore ochiase kigambere kinene kwene kiabu na babere bakwango y'umurobero buko na cheki na kyabakagerwa bana boboro yukurwase tinsemo cyamarani ekore babere bakugekeria na kuboria abantu korwesko go cyase bali barabagotu muri ketonde mo Stephen no roboti urwaso bwikirano nigo lya litkolia kabirerio mwelio bomusangikano bwaba bwatani batabaka ward uongozi wa utu asa bwatani bachengera mangi alibesomiria sama tukaya ntuachitega igoro tunyagosemania mangana ko ligereja amangana yoborai bu obomwanya bantu egentu tokoroka uongozi wa utu twasemani nabangi na baminto gaiga bono rero nkogenda turi chinga lakini gotokogenda nichi action plan komanyanga ingi togochikokora se binyoro byaito koreto gunchoreria yani koreta mabadiliko na lyo haki y'abantu bonse pi erorekane yabangina abana abagaka no ina basacha na ina basaye ayonsi twasomire korugoro twayarorire ntwakorere tu lakini bono tuguchigotebia babwata abana baguchikonyora bono
banyale kulinda abana babo tubakwanire egere batige gusara abana bake ase rero nigo bagikeria bakungukunirigwa kwa bakura soko ng'achoko babarogi ase baboriri kegambire kene gia Kisii kwa ngoiya ogotegerwa gwekina kyo gosambu kwa bang'ina bane imeamarani ase ogokagerwa kwa babarogi togotebie ko timbu ye muno mwa intervene monorenge kineki keminyo kigubwango kere oboene bororekane amaino tumanyanga kia bang'ina baringa kibaite twari marani nekina kere koti ntori gwekwanira manora kinto gosaba oboene bororekane naende bororekane bwango naende abantu baito Gusii totenene imara tokane ng'amang'ana yogosamba abantu bandi negenteke beke mono naende gokere kinyume ye chimbwa chomo Gusii chio obomwanya bantu utu abasae tonyare koba togosika abang'ina bari babeire emyaka emenene ekogera toise konyara koba tokonyagokagera abantu ng'ana abarogi bari tokobasamba okono kweragereria muranyare ko mokweragereria seng'encho inu na abana bake b'emyaka emeke muragendere kweragereria no enekero mogochikonyora chinyomba chiaino amaragereri gwaya anyare kobaga kubwata mpaka esi chinyomba chiaino abantu baita abagotu tiga basikwe egekogera nabwo abaibori baito na into nao togenderete koba gochikoba abagotu bono naitwe egero tora abagotu gatora itwe nare gochikoteba ng'ano nyinyu abasae baito mogokora ebinto ebiga na inwe ngaki eyamo nkogota more inwe ekero muragota igana inwe muraro kwa barogi moitwe tiga totige chimbu echio na gitwacha kugikeriga ng'a tiga totige chimbu echio abantu abagotu basikwe egekogera obogotu tari oborogi obogotu na emiaka magega ya magira ya goiko mwerio niga bang'ina babaenekirie mbachikobe byorokerie biyasa bang'ina bande na gusira monchorerio ime ebinyoro bone kere ngochikonyara kobango kwana na inche gongo tayabang'ina baitonga tochakereri itang'ani emechi yaito toruo obosemi obore twanyare koba togosoma buna tokoiruchi semina twegerigwa amang'ana amange tonyare koba tokonyachakereri itang'ani ase chifamiri chiaito tworokererie no enkorwa ase abagaka baito tobo advice buna tobonete komenya chisegi chia nyomba chinyare koba chikoera goetera ase amegeri gutwanyarire koba tokoegwa bona nabo twatebire ng'a goetera ase amaegeri agaiga ngochakera tore korwa ase nyomba chiaito tokwanera abagaka baito tokwanera abana baito nonye na abana baria bakabamura baito babwata abana baganeiri kwaroka tubakwanire tubatebie omochando okore ntegente ekeiga egere togekikeria are tunyare koba tokomenya na intu tobwate obomwanya bantu ime yaito koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Bosongo ekaunti ya Kisii elietariane Ndemo Steven Muyamano Ndemo Steven ase oroboti ororikiranu abalemi naboigo abateneneri korwase factory echae ya yanchore yotoka ime county ya Nyamira nigo litwali alero baba gutwara egikaro kiabo ky'omwaka erigo kwanera amang'ana awalengeto buremi gati yabo aya maunchorerio naboigo ebitambukiro biri babere bawaka aso mwako yigago kwana chinga kecho nigo munyakerogo ubwe factory eyo Thomas Nyandieka baka okwanera amagendera yo abere koenekiwa gati yabo okomentwa webo okorwania mang'ana yobokurumi egati ya yandamanke nigaruo kubore ocha sabaremi kwene kyabunanga babare maiso chingaki nechikiro cyabo chingaki echae yabego pimwa nabo igo obaga koruo kubore ocha sabara ikurwasi chinsemicho kwene kyabunanga korosi abare chipara senchira yamo yo kororoberia abaremi chingaki edio goikirania oboremi bwabo asenchire bwenerete Mteso mkutano bweli tukolia rero nigore ngomuya bwengenjo sana abateneneri baito batwerezire ama bintu babekirense migakati babekirense gochiko imburu bari mugwito egento ba twarorire itisagirete twomo gocho kwabero konene asekeitie egese bagasoete chikateri kiarengo ero kolekana na chiakeire traso bisho bari myo bwabwate michande menge number 1 obwoibyo bwalenge bwigoro manase kitundu bari abakarani abari kubwaterana n'abantu bandi chikatel baibera balemi bali bandi bali wiki so much the scale no mo karani ya wiki tundu bali abeke there is a 10 kilogram stone ya bekwa era tiri ya soma ya beire gali 10 kilogram igo iratiri imbuyere tiri ya kabere umukarani osukara sata tambenero asaranye kune bono gojakera bibiashara mbiyebire egasi inabalemi jikina bikira machiko negasi eno koranga abwati kuna mwako legasi nabo ndagete ntebe
oborosi bw'ekipara n'egasi ya county government twagatwarire SS ekero twatu ya devolution yachaka chibesi ikiagite county government bono n'egasi ya county government otorosi kipara Kumurekera ria birika okorekana isko yorogongo rwa Gusii ritkoria rero muraibense Dr. William Samuel Ruto nigaba kagochakia umurobero bwereli ya Riruta Ngong imeyo muchio Nairobi eyoregatie meroberio ase serikali ya Kenya Kwanza okwana chinga kiecho Ruto nigaba kagoteba bune serikali nebegete merobere mekiranu yokogorora uchumi asaine kiabuna amagorie bintu au nigo agendrete kogwa chinga kiecho boigo nigaba kwegerera obwagachi bw'ekinyumba ase rigori Kegima muroberi ateba bunanigo orengete gokonya anena basaya batabwati emeremo asoko enekia buna babere bagokonyeka asokwegenderia asama tukaribusyo roboti orwasobo imekegima nigo twarigane no muriketo Frida Kerubo. Serikali ya Kenya Kwanza nigegendete kubika emeroberi mekiranu asoko enekia buna ligori ryobugima lyakeire litkolia rero nigo muraibwense Dr. William Ruto asiolia obwagachi bwereli ya New Riruta Ngong asaine kemna nigo erachi korro bya ligoli ryobosombi. Hii reli ni ya muhimu kwa sababu tunataka kupunguza gharama ya usafiri. Katika kupunguza gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya chakula, tunapunguza gharama ya usafiri, tunapunguza gharama ya rent, ndio tuhakikisha kwamba overall tumehakikisha kwamba tunapanga vile gharama ya maisha inakuja chini. Hii reli vile mumesikia ile nauli mnalipa kwenda Karen kwenda town itapunguzwa by 50% na hii reli. Tinga kiecho boigoni go aliira kubwaterana ne wizara y'obosombi asoko gendereria obwagachi bw'ekipara echo cyabere kigotenena asegeka. Pango ya barabara nimesikia Ngogoyo amesema kuna barabara kidogo imekwama mahali fulani, kuna barabara imekwama mahali fulani. Hizo barabara zote Ngogoyo wewe tuliza boli. Hiyo ni kazi yangu, mimi nitafanya. Waziri yuko hapa. Tumekuwa na madeni mingi, lakini sasa tumepanga ndani ya mwaka mmoja kuanzia next year. Sasa tumepanga vizuri pesa ya kutosha kuendesha hizo barabara zenu. Waziri wa Basombi Kipchumba Murkomen nigo aerera obuyabwa SGR anene asense ya Kenya na boigo Uganda. Boigo nigo aenekiago kinya ebirengo byo Basombi anemono asense mo yokobogolia emizigo. Tumeweza kulink SGR na MGR kwa Naivasha na imesaidia kuharakisha mzigo yenye natoka Mombasa kufika Uganda kupitia Malaba. Hivi sasa mwaka huu tumetoka juzi tulikuwa 4.8 million tons, sasa tumefika 7.1 million tons na tunafikia mwisho ya mwaka huu tutakuwa tumefika 8 million tons. Actually we are targeting 8.2 million tons of cargo going through the SGR. Omokonyi bomuraiwense Rigathi Gachagua nigo aenekebuna nige serikali ya Kenya Kwanza erobere boikiranu na kogorora uchumi asamagoli yebinto agendete kugwa. Tuliingia, amekupatia uwezo, amekupatia maarifa, uchumi wetu umeanza kuonesha dalili ya kurudi kwa laini. Unga imeteremuka. Walikuwa wanapiga kelele tukiingia ilikuwa 230. Sasa leo nimepiga simu pahali ingine 130, 145 inaendelea kuteremuka. Si ndio? Mafuta ndio hiyo ilikuwa imepanda, si imeanza kuteremuka. Rais alisema hii maneno ni kupanga. Nonya naboni gomuraibwense akoboko engana yo kwagacha chinyomba cheligolirense kegima asaineke bunaniga basabange barabe bakwenyorera emirimo. Waigonigo abolia baraiko basegeta na kweneke bunankonyorera bare engere yabo yakiralitko. Maana ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe vile ajira itapatikana. Na ndio nimeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing saa hizi nikiongea na nyinyi kwa ile sites tunaendelea nazo Kenya, tuko na vijana 1120 wanafanya kazi. Na mimi nataka sasa hii ya Ngong, na nashukuru hawa viongozi, wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo tujenge nyumba 1500 hapa ya kwanza. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Miamano moriketo Frida Kerubase oroboti oroikirano togotikana nayo nigo omonogeri bwe serikali Isaac Mwaura abere abatabuna ekerengo kyobotari egose ekerengo abatari mese ya Kenya nigo barachi comment kana korwa korwa milioni ya EYEMO nuktenye weka milioni 2.5 akubwatikana nengana yokorusi wa wage visa asibari batagete gotarira imeyese ya Kenya asibo igatere buna umubaro yono comment kana weka milioni nye aso mwaka wekero mwaka wetu bibere na meronke bere netano nebere aniga yakwa natinga kibono korusi wa wage visa kwa bago koinekiwa asata ebire buna nigera chikokonya se ogokinia obotari anena se ogosangiririga kwebango asekerengo kegoro mono ingana atayire boigera chikokonya asogokinia uchumi mese ya Kenya niga bainekeri bali bamenyete chinse cheskovu na serikali ense ya Kenya nigo yerwete kigima ase okubasira na kubagania kweri kia nechi embassy elio konyora obokonyi chingaki baganetie gokonyo kurwa serikali ya Kenya. Kenya receives 1.48 million tourists annually, and this visa-free entry will increase our international tourists to 2.5 million in the short term, and by 2026-2027 we are expecting to have 4.5 million tourists in the country. The tourism sector will actually have over 200% growth in terms of revenue. So that is very important. And also for your information, or for the information of the public, we will be able to, it's not just an entry. You have to be authorized electronically for you to come into the country. So that one is very, very important. Also, there is an integrated border management information system that will be in all our borders to ensure that, the information that pertains to every individual is well clarified. Totana nayo nigo ense ya Kenya amone ense ya China chabere chigo chengera emiaka emeronke 5 nemo yobwa mate gati yabo ase babere bakubwatirana kuruma kabwechibu kuruma kabwe EYEMO chimisano nemo na meronke 5 nemo na isato ukwana chinga kyecho nigo mu prime cabinet secretary oyobo igoro mu waziri wa mngana yechinse chesko abagatona ense ya Kenya yabere waka egetambukerekenene anena sensemo ya magendro kubwatikana nobwa matobwo gati ya Kenya na boigo China nigatao na Kenya nigo yerwete kegima asoko gendera ko bwatrana eryo kwenekya buna babere bawe Kenya anene kwenekya buna uchumi gati ya chinse chige ibere yabeire kegukina. Since the establishment of diplomatic relations between our two nations, our relationship has grown by leaps and bounds. Tinga kecho nigo omwambasada bwense ya China ime ya Kenya Zhu Pengjian abeire kawata na China nigo yerwete kegima asoko gendera ko bwatrana na gusirana nechinse au asoko enekia buna ama mngana au babiri bawutinya chinsemo au na ensemo yobarendi egatia yande amanke nigabaga wakangambye mono cha sense ya Kenya asokwerwa yaberege kwerwa na kubwatrana nense ya China muroberi atero na nigo barachi ko gendera ko bwatrana eryo wekinya. China is committed to forging a more comprehensive partnership with Kenya. China supports Kenya's independent exploration of its own path of modernization in line with the country's actual situation. China stands ready to work with Kenya to put into action the Global Development Initiative, the Global Security Initiative, the Global Civilization Initiative, and implement the outcomes of the Belt and Road Forum and the FOCAC meetings so as to better support Kenya's Vision 2030 and the bottom-up economic transformation agenda, Petra. China is committed to forging a more strategic partnership with Kenya. Both China and Kenya are important members of the Global South. China views and grows China-Kenya relations from a strategic height
and supports Kenya in playing a greater role in regional and international affairs. China stands ready to strengthen communication and collaboration in multilateral settings with Kenya to jointly act on true multilateralism, defend the central role of the United Nations in international affairs, and safeguard the common interests of developing countries. Mwancho mwigeri bwana roboti oruna ruto ira sensemo ya kabere ya studio iro tomonyore Captain 001 atomanyumna nara ya tuarigari tikurwa sensemo ye chigosori to basagoskari. Power on. Ndizi TV Ubwansu Gusii. N'umwaka yomoherire kurwa chikura cyaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umuske Paul Simba Arati nigabe kiremero buli ao yamagenderero wocyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukori ya Jumanne kitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba igoika chinse isetonenu sucha butuko umugabana nigaraberi maseyemo asikinyumba cy'uburalia cyonse cyarogongorwa Gusii iliyo kwerera ayakiraniriye ebitango biryanyorire naboigo aliyarengete goikirania tware tariki yawo urigero Ndizi TV Otakere wo bazi Simbaneka ogenda bunjali Simbaneka umatoge bwabura bu Simbaneka umatoge chaje Bia muno mwancho mwe kwa tengere taseni kia Ndizi TV na meweko manyia mange kurua nsemo yemese mangana AMAYIA tigabono kwa rirewene nsemo ya Studio B pe manyia mange haringete nsemo ye chigosori una botambe cheleta nende mo Steven Captain 001 Tocha kama mangana AMAYIA chigosori kurua se wizara ya chigosori inse yomo waziri Ababu na Mwamba uibono ene kiribuna serikali ya Kenya kwanza nebigitemero biri kibuikiranu yogosira egosori ya gofesa teribuna sama tukale bosio twaremerano bya bene birarentamo abamereri kurwa gatiye myaka 15 wiki 13 abanya kwa bakogosori ase amamerano yegosori ya gof ase serikali erabwatirane amonense moye benki ya NCBA buna ebirengo byogokinia gosori ya gof. Youth affairs, creative economy and sports embraces prospects for junior sportsmen and women to play in international tournaments at an early age in order to nurture our God-given talents early and be on track to compete with the rest of the world in all sport fields. In junior golf, we are excited that Kenya is the second country in Africa to host a 3-day international US Kids Championship, as it opens our opportunities for our junior golfers to learn early how to be professional. Ime county ya Kakamega nigeuke yarigani chigosori chia Athletics Kenya ese abamyairiri au gati yabo chimibere banyantaka abagwesoki asichosore chia Athletics Kenya na kurwanira ebi kujara kwa bakorwanirira biri bari kwana nwase amamerania yo Athletics Kenya na ase chigosori echonigo county ya Kakamega nero nyara kwa bakegotanga na kurwa sensemo ya Western ase chigosori cheche babwatani bamamye kurwa nsemeyo bachengire branchirete abamyo kibanda abaya buna Ferdinand Omanyala. Sasa ningependa kuhimiza wenzangu kama uko na talent endelea na hiyo inaweza kupeleka mbali. Bila nilikimbia mbio primary, adults nikafika national. Bila walimu wangu singefika na makochi zangu walikuwa wananipea mawaida. Bila nimekimbia hapa hivi leo, ningekuwa peke yangu singeweza. Kama singekuwa na chaperone, makochi wangu na madam. I've been tasked with the responsibility of ensuring that we bring sprinters
from this region. And the way you have seen, you can even see what we are observing today. We have a lot of sprinters in this region. Ferdinand Omanyala comes from here, and he actually was identified from this study, and very many others. You can even imagine the Africa Championships, the 4x1 and 4x4. Most of them come from Western. And we are assuring the nation that we are going to bring more Omanyalas from this region. This comes, we appreciate the Minister for Sports, Ababu Namwamba. He has opened 42 camps